Почитовани патраче, добри вечар. Як зме вас информовали у цеку тижня, наш нєшкайши маґазин будзе тирвац половку кратши як звичайно, бо термин од 8:30 уступаме словацкей редакциї за директни пренос їх фестивала. Нєшкайши пол годзини буду пополнєни зоз шлїдуюцима темами. И у нас ше почали людзе бунїц процив ґенетично модификованих орґанизмох, алє їх глас ше слабо чує. Дружтво Руснацох у Суботици уж роками орґанизує манифестацию котра пошвецена докторови Мафтейови Винайови. Преценює ше же у Сримскей Митровици хвильково жию коло 600 Руснаци. Векшина з нїх лєм дакус або вообще нє бешедує по руски. Гоч су млади, тоти каратисти потераз освоєли вельо медалї на домашнїх першенствох. Деян и Сара потераз маю по 40, а анї Мартин нє заостава. Сербия 2009. року принєсла закон о забрани увозу, обтоку и садзеня ґенетично модификованих орґанизмох, алє остатнїх мешацох чуц думаня же би тот закон требало пременїц и дошлєбодзиц увоз и садзенє таких орґанизмох. Остатнїх дньох ше о тим вияшнїл и министер польопривреди Драґан Ґламочич, отворено ше закладаюци за леґализацию ГМО. Процивнїки ГМО 12. октобра протестовали на тоту тему, алє понеже су малочислени и без ширшей потримовки, Сербия заш лєм пременї тот закон скорей або познєйше. У швеце людзе вше частейше орґанизую протести процив Монсанта, найпознатшей и найочарнєйшей шветовей компаниї за ґенетични инженєринґ, то єст биотехнолоґию. Монсанто почал як гемийна фабрика за гемийне оружиє, а тераз трима 70, а у даєдних случайох и 100% шветовей продукциї ґенетично модификованих културох. Ґенетично модификована соя у обидвох Америкох забера 99% поверхносцох, а отамац, понеже ше там найвецей продукує, соя одходзи до скоро каждого куцика у швеце, та и до нашей жеми. И у нас ше почали людзе бунїц процив ґенетично модификованих орґанизмох, алє їх глас ше слабо чує. Правда, Сербия 2009. принєсла закон о забрани садзеня и обтоку ґенетично модификованих орґанизмох, алє ше вообще нє зна кельо стотки тони сойового макуху зоз такей сої рочнє увожиме. А тераз ше водзи и циха кампаня же би ше леґализовало увоженє ґенетично модификованих орґанизмох и продуктох зоз нїх, а на єй чоло би могол стануц и сам министер польопривреди Драґан Ґламочич, бо тих дньох виявел же нєдоказане же таки орґанизми шкодлїви. Медзитим, доктор Миладин Шеварлич, професор аґроекономиї з Беоґраду, уж давно ше бори процив таких орґанизмох. Mislim da će šteta koju će Republika Srbija pretrpeti... Шкода хтору Сербия будзе мац зоз пременку закона о ґенетично модификованих орґанизмох лєм по основи увозу нашеньох модификованей кукурици, сої, цвиклочки, кромпльох и парадичох, будзе огромна. Тоти продукти туньши од 90 по 120 еври за тону на шветовим тарґовищу од тих цо их ми потераз шали и садзели. Утрата Сербиї при вивозу би була минимално пол милиярди долари рочнє, плюс огромна утрата нашей индустриї нашеньох, хтора базована на, у швеце вше глєданшим, конвенционалним нашеню. Страцело би ше вельке и перспективне тарґовище, понеже конвенционални рошлїни вше баржей на цени, а швет вше баржей видзи опасносц у бабраню по ґенох, цо у ствари робя компаниї за ґенетични инженєринґ. Творя ше орґанизми хтори нє постоя у природи и нїхто нє може предвидзиц як вони буду у будучносци уплївовац на други живи орґанизми и на саме околїско. Мож то и без того. Значи, и шведски фаховци маю подзелєне думанє коло того, так же и ми ту можеме думац и так, и нє так. Я верим же за даскельо роки то будзе ше вецей применьовац и у нас. То єдна нєминовносц хтора приходзи. Вельки шведски продукователє семенскей сої буду то ґурац и тото, а тераз кельо то добре, кельо то нє добре. Моє думанє же би зме могли без того. Цо найгорше, кед ше раз лапи до того кола, з нього нїяк нє мож висц. Мултинационални компаниї то так направели же ше муши куповац лєм їх нашенє и їх одвитуюци гербициди з хторима ше пирскаю тоти ґенетично модификовани шаца. Аж иду приповедки же на тей жеми после тих шацох нїч друге нє може роснуц, цо барз блїзко правди, кед ше пирска зоз тоталнима гербицидами. Понукал вам дахто ґенетично модификовану сою шац? Нє, нє можем повесц же понукнул. Ми обично береме сою од проверених добавлячох, значи Новосадски институт, то роками шеєме, за тераз нємаме причину же би зме пременєли добавляча, так же нє, нє понукал нам нїхто так. Нє понукал ми, но, анї я нє сом, мнє то нє интересовало, так же ми нє интересовало ше, може буц да сом ше интересовал, може би то могло набавиц дагдзе на чарно, але я думам же я то нє практикуєм, так же нє будзем. 12. октобра у Беоґрадзе и Новим Садзе, озда на марґинох шветових демонстрацийох, отримани протесни сходи под назву „Застановне ГМО у Сербиї“, дзе професор Шеварлич визначел же у Сербиї каждого року пошате на тисячи гектари зоз ГМО сою, а инспекцийни служби ю нє можу пренайсц и знїщиц, як цо закон и вимага. А Мадярска лонї на тисячи гектари такей кукурици знїщела з єдноставним спальованьом зоз напалмом. Нємаме ми нїяку контролу над увозом сої, чи як нашенє, чи як махох. Подобне и зоз увозом меса зоз околних жемох, зоз хторима маме споразуменя о безцаринским увозу, а хторе походзи од животиньох кармених зоз ГМО сою. Професорови треба вериц. А ми ше на одкупним месце у Керестуре прешвечели же ше сойово зарно наисце квалитетно контролує, бо постої єдноставна и швидка метода. Mi nismo imali do sada prilike. Уж три роки робим на приєму сої на тим одкупним месце за Керестур, Лалич и Крущич и потераз нє було анї єдного случаю ґенетично модификованей сої. Соя ше єдноставно зомелє, дода ше кус води, вохпа ше контролна пантлїчка и причека ше 2-3 минути. Tračica je odradila svoj deo posla. Пантлїчка указує же тота часц офарбена по верхню смужку, цо значи же соя нє модификована. Модификована соя би офарбела лєм сподню часц. У тим случаю би ше мушело дезинфиковац шицко цо пришло до дотику зоз таким зарном: млїнчок, погар, влагомер, сонда, канта и так далєй. Спорна соя би нє була прията до маґазину, а маґазионерка длужна тот случай приявиц своїм шефом. Значи, проблем нє ту, алє на висшим уровню. Нє на нас парастох, то значи на стручнякох, на политичарох, на державним верху же би то решавали. Я лично думам же то стварно будзе за пар роки ту, алє, а треба чи за пар роки, чи за єден длугши период, алє на заходу то уж пракса 20, 30 роки же ше то роби зоз тим. У нїх то иншак вирегуловане зоз законом, у нас то ище вше нє регулисане зоз законом, будзе ше мушиц приношиц даяки закони, а як то випаднє до остатку, то час прикаже, алє придзе. Ми нє маме добре орґанизовану державу, хтора би ше ефикасно одупарла аґресивним мултинационалним компанийом, хтори отворено потримую їх жеми. Так у явносци нє барз познате же Барак Обама у марцу 2013. подписал закон зоз хторим ше їх Монсанто щици процив тужбох, хтори би у будучносци могли сцигнуц од потенциялних жертвох конзумованя поживи у вязи зоз ГМО. Ґенетски модификована соя нїт роднєйша, нїт лєпша, нїт нїч. Вона лєгчейша за обробок, лєгчейшу зачувац од шкодлївцох, од травох, од коровох, а гевто друге нєма вона даяку, по моїм, предносц, так же думам же нємаме потребу за тим. Руске обисце нєшка иншак випатра як дакеди. Прави руски хижи з руским пецом ше нєшка валяю и правя нови, сучаснєйши. Зоз сучасну технолоґию и до нашого язика вошол жарґон и велї пожички сербски слова. О тим шицким слухали и Суботичанє пондзелок на манифестациї котра була пошвецена докторови Мафтейови Винайови. После дипломованя почала робиц як новинарка у редакциї Руского слова у Новим Дружтво Руснацох у Суботици уж роками орґанизує манифестацию котра пошвецена докторови Мафтейови Винайови. Як поета, правнїк, судия, учитель, доктор Мафтей Винай зоз своїм дїлом задлужел наш народ. У прекрасним ентериєру Городскей библиотеки на манифестациї присуствовали и Милош Николич, член Городскей ради задлужени за културу и образованє, и Драган Роквич, директор Городскей библиотеки, а рецитаторе Мирта Иштванович и Демиян Паланчаї прикрашели тоту подїю. Барз ми мило же нєшка вечар була и тота читальня наполнєна и же зме мали таки госцински, котри наисце викладали нєшка вечар єдну тему котра нас шицких якошик здогадала на нашо коренї, ошвижела и нашо здогадованя на дзецинство, як би то требало бешедовац по руски, обисца у котрих ше дакеди бивало, и думам же так шицки зоз вельку заувагу провадзели нєшкайшу манифестацию. То за мнє вше барз красне и вше так дожиєм як да вон ту медзи нами. И наисце думам же би ше вон барз радовал кед би видзел же кельо людзе ище вше сцу ше трудзиц коло того нашого язика. З тей нагоди госцинска Олена Папуґа шицким присутним представела свою дипломску роботу, односно кнїжку и филм на тему Руске обисце, а Блаженка Хома Цветкович пречитала приказ кнїжки. До комори ше уходзело зоз затвореного конку и вона ше находзела за шицкима другима просториями, то єст находзела ше за задню хижу. У нєй стала драбина, по хторей ше сходзело и виходзело напойц, и ту ше находзел паньваш, хтори бул привязани за рог и за нього ше притримовало кед ше сходзело и виходзело напойц, же би ше нє спадло. Думам же би требало же би тот филм и тота кнїжка на якишик способ була и у наших школох едукация. У ствари же би наставнїки, учителє у наших руских оддзелєньох зоз тим промововали нашу културу, нашу традицию, бо вельо раз у наших валалох нємаме етноґрафски збирки, хтори шицки припаднїки националних меншинох углавним маю, так же думам же през тоту кнїжку и през тот филм би зме могли промововац себе, свой идентитет и свою културу. Руски язик, на котрим творел и доктор Мафтей Винай, ма барз вельо пожичени слова зоз сербского язика. Маґистерка Гелена Медєши наведла приклади нєправилносцох у рускей бешеди, котри потолковала у своєй кнїжки З червеним прецагнуте. Цо би поведол доктор Винай кед би чул же гвариме же кладземе плочици до купатила? Знаме же би поведол напевно же кладзе цегелки до купельнї, нє до купальнї, нє до купельнї, бо купель то баня, гей. Цо би поведол кед би чул же хаснуєме комарник, а нє сунякало? Кед би чул же ше у Керестуре, хтори шицким Руснацом мац и глава, купує делови за авта, поведзме, нє часци. Цо би поведол кед би чул же ше черешнї тей яри барз крашнє розквитли, алє нє було витру и нє було пчолки, та ше нє опрашели? У кнїжки описани 72 приклади словох котри у нашим и сербским язику маю подобни форми, алє иншаки значеня. Думам же би зме ше заганьбели кед би доктор Винай чул як ми нєшка бешедуєме, як нє меркуєме на наш язик. Я свидома того же жиєме у векшинским сербским окруженю, же маме мишани малженства, же нам велї дзеци иду, нащивюю воспитно-образовни процес на сербским язику, алє думам же на нас и на родичох, и першенствено на школи, на новинарох, лекторох, прекладательох, длужносц чувац дух руского язика. У швеце постоя 6906 живи язики, алє на кажди 14 днї щезнє єден. Прето, як будземе чувац тот наш мацерински язик, так нам длуго будзе жиц. Шлїдуюце означованє нашого националного швета, седме по шоре, будзе у януару 2014. року и з тей нагоди будзе отримане у Новим Орахове. Покля ше Ораховчанє пририхтую за тоту вельку подїю, ми ше на хвильку здогаднєме на тогорочне, котре отримане у Сримскей Митровици. Яки одгуки и яка ситуация у тим штредку 10 мешаци по тей подїї? Преценює ше же у Сримскей Митровици хвильково жию коло 600 Руснаци. Векшина з нїх лєм дакус або вообще нє бешедує по руски. Прето тогорочна преслава и означованє Дня Руснацох 17. януара у тим месце мала и свою окремну мисию. Позберац, повязац и дац потримовку Митровчаньом же би нє забули на свойо коренї. Од тей подїї прешло 10 мешаци. Proslava je bila divna po meni, ali, ovaj... Преслава була прекрасна, алє думам же то нєдостаточне. Уж други мандат предсидатель сом Дружтва и патраци на роботу од початку по нєшкайши днї, думам же ше муши каждодньово робиц на змоцньованю националного идентитета. Боїм ше же у Митровици єст Руснацох котри страцели свидомосц о тим же су Руснаци. О язику най нє бешедуєм. Язик при Руснацох у Сримскей Митровици жиє од програми по програму. Прето ми найбаржей жаль. Я особнє ту нїч нє можем. Ту ше муша уключиц висши инстанци, алє нє одступиме од тей борби. У Сримскей Митровици маце Руснацох трох вирох, котри за себе гваря же су Руснаци православци, тоти котри гваря же су католїки и грекокатолїки. Маце и руски презвиска. И кед ше опитам людзом за котрих знам же су Руснаци по церковних матрикулох, вони одвитую же су Чехи або Словаци. У тей мири ше то траци. А вец кед их ми поволаме най приду ґу нам, же би одкрили хто зме и цо зме, їх нєт. Отец Владислав Варґа, парох у Сримскей Митровици од 2012. року. Його видзенє терашнього стану уноши кус оптимизма. Práve toto, co ше осетело, кед сом ту пришол, же Руснаци, на жаль, були подзелєни, так повесц, нє лєм Руснаци Українци, алє Руснаци медзи собу на три, най так повем, ґрупациї. И кед ше з єдним дружиш, вецка ши з другим дакус нє таки блїзки и так далєй. А думам же тото цо було барз интересантне, то уж под час того рихтаня и после, же почало руски язик на парохиї, праве ту у нашей парохиї, Моника Бодїйова Митрович, котра наисце дала, як гвари, волонтерски свой допринос нашому националному, нашей националней свидомосци, то почала учиц и дзеци, и старших. Друге, почала панї Лазарова учиц руски народни єдла, цо даскельо роботнї мала и вона и далєй готова. Треце, котре було цикаве, же може буц по перши раз зме вошли до поєдних руских домох, русинских домох, вони нє гвари руски, русински доми, котри дотераз може буц пре даяки причини паноца нє приїмали. И вони кед чули же пришол нови паноцец, знали же є нє Українц, а Варґа нє Мадяр. Так же вецка отверали дзвери, думам же то, ту єдно одушевенє постояло, же би ше цошка порушало и же би ше Руснацох обавесцовало. Єдноставно су нємаю єдно место дзе би ше вони сходзели и орґанизовали окрем церкви, а до церкви, на жаль, велї роки нє ходзели и ту ше потрацели. Єден член велькей фамелиї Ходоба зоз найчастейшим презвиском Руснацох у Сримскей Митровици обачел вше векшу присутносц вирнїкох у церкви, алє кед о язику слово, вон мал свою приповедку. Ja po nekom pravilu treba da znam tri jezika. Po nekom pravilu treba da znam srpski, rusinski i češki. Mama mi je Češkinja. Međutim, u ono vreme je nekako bilo tako da smo bili malo zatvoreni na neki način, da ne kažemo u nekim državnim partijama i šta ja znam. Pa to se nije naučilo na neki način, ali mi sad to fali. Ja više znam nemački, na primjer, nego rusinski. Друге, цо можем повесц, же єст тераз нова идея, Моника порушела, най так повем, у школи виучованє руского язика и дай Боже да то єй успе. Ми як з церкви помагаме же би родичох, так повесц, прицагли до тей єдней свидомосци, же би свойо дзеци посилали до школи виучовац свой руски язик, хой знаме же их прешли язик бул вельо иншаки, алє айде най повеме, тот наш руски язик цо тераз постої, же би голєм кельо-тельо знали ше озвец и повесц хто зме, цо зме и на своїм русинским язику. Ne mogu da kažem da me to nervira, nego mi jako smeta. Posle tako jednih... Нє можем повесц же ме то гнїва, алє ми барз завадза кед ше после такей велькей манифестациї зявя людзе котри гваря же нє знали за ню. Провадзце, кус ше информуйце, читайце руски новини, патьце руску програму, та будзеце знац. Приключце ше до роботи дружтва. Нє можем повесц, єст людзох котри наисце робя. Маме добру основу, алє робиц треба каждодньово, плановац и робиц. После таких вельких манифестацийох, як цо було означованє националного швета, нє шмеме ше опущиц, алє мушиме уложиц два раз вецей усиловносци и моци и тото тримац на одвитуюцим уровню. Прешлого викенду отримане шветове Шотокан першенство у каратеу и Кохаи куп. До Нового Саду ше зишли вецей як 1400 змагателє зоз цалого швета, а медзи нїма и даскельо Руснаци котри ше указали у найлєпшим шветлє. Kérjük a kadetteket, 12-15 éves, 20-55 kiló, Magyarországról. Шветово асоциациї Шотокан и Кохаи у Новим Садзе прешлого викенду орґанизовали 21. першенство и шести шветови куп под покровительством городу. Змаганя орґанизовани у шицких конкуренцийох, а у новосадским Спенсу нащивителє могли видзиц змагательох зоз 35 державох. Госци и чолни особи тей асоциациї були вецей як задовольни зоз орґанизацию. These are great facilities. You know, although we had the Olympic Games last summer in London, Ви ту маце наисце красни условия. Знаце, прешлого року зме мали Олимпияду у Лондону, алє ми у Анґлиї нємаме таки обєкт дзе можлїве отримац таке першенство. Ту єст достаточно зоблєкальнї, просториї за пририхтованє каратистох и най нє забудземе аж и трибини за провадзенє змаганя. Пре шицко тото ми барз задовольни же зме ту и же зме шицко тото видзели. Єдна зоз найуспишнєйших репрезентацийох на першенстве була праве сербска. И у сениорскей и у юниорскей конкуренциї освоєни велї медалї. Pa ono što ja želim da potenciram, to je svjetsko prvenstvo karate, znači ono što je nama najvažnije. Тото цо нам найзначнєйше, то шветове першенство и на нїм маме шветових шампионох у сениорскей конкуренциї, як цо то Милан Поледица, Милан Топич и Ана Чирич. А хлопска екипа була у полуфиналу и можем повесц же зме єдна зоз найуспишнєйших репрезентацийох на першенстве. На тим першенстве участвовали тройо Руснаци котри були часц сербскей репрезентациї, а освоєли два медалї. И то нє гоч яки, алє златни. Перши зоз Вербасу, Мартин Чизмар, котри у конкуренциї хлапцох 8 и 9 роки у катох освоєл перше место. U reprezentaciju Srbije sam pozvan kao prvak Srbije i prvak Vojvodine. Na svetskom prvenstvu kad sam došao je bilo oko 30 dečaka reprezentacije mnogih zemalja i prva borba, imao sam pet borba, a prva borba mi je bila najteža. Zašto? A ove druge četiri sam se uvežbao i video sam kakva je konkurencija i onda mi je bilo lako. Jesi se nadao da ćeš biti šampion sveta? Pa nisam se nadao prvi put kad sam video konkurenciju. Mislio sam da ću biti treći ili četvrti. Lepi osjećaj, ja kad sam ušao u salu, oduševio sam se, pošto je bilo puno ljudi i takmičara. Деян Дудаш зоз Руского Керестура тиж освоєл златну медалю у борбох у стилу шотокан. Вон бул найлєпши медзи 16 каратистох котри участвовали у його конкуренциї. На змаганю було одлично, мал сом пейц борби, такмичарох було зоз Болгарскей, Македониї, Италиї и Русиї. Було чежко, завжал сом перше место. Найчежша борба ми була перша, найлєгчейше ми було, побил сом такмичара з єдним ударцом. Кед сом вошол до хали, нє думал сом же будзе тельо такмичарох. На купу участвовала и каратисткиня Сара Планчак, котрей ше нє удало войсц до финалних борбох, алє и саме участвованє за ню вельки успих. То же зме ше пририхтовали два мешаци. Пририхтованя були у Вербаше, у Бачу, у Оджаку. Також сом перши круг страцела од шампионки. Вероватно сом нє мала щесца у жребу. Було барз чежко, була барз чежка борба. То мнє вельке же сом участвовала на тим вельким такмиченю, а и нє таке ми важне же сом нє освоєла анї єдно место. Мала сом дакус кеди патриц на других, алє сом тото вецей ше зогривала, алє сом и научела нове, дацо цо вони робели. Того року участвовали по перши раз Карате клуб Русин. Значи, нє пошли нашо такмичаре зоз даяким клубом до других, значи, за други клуб да ше такмича, алє у матичним клубу, як матични клуб наступал на тим шведским першенству. Думам же то барз значне, прето же 30 роки иснованя, по перши раз зме пошли самостойно, и прето же нє було, же було средства тераз и було кандидатох котри були достойни репрезентовац тот клуб. На тим шведским першенству думам же зме потрафели, або, як гварим, вибрали двоїх найлєпших за тераз, як найтрофейнєйших тих такмичарох, то Дудаш Деян и Планчак Сара, и думам же оправдали наступ на тим такмиченю. Гоч су млади, тоти каратисти потераз освоєли вельо медалї на домашнїх першенствох. Деян и Сара потераз маю по 40, а анї Мартин нє заостава. Тото найвецей гутори же яки су потенцияли, кед же предлужа по тей драги, чека их златна будучносц. Почитовани патраче, було то шицко у нєшкайшим маґазину. Репризу можеце патриц на штварток на 16 годзин и 40 минути и на пияток рано на 5:30. У мено екипи хтора пририхтала и реализовала нєшкайшу емисию, жичим вам приємни вечар. Довидзеня.